Tribunál kontinua rona sasin José Moniz ba krime sekuestru no abuzu podér ne'ebé kometidu husi membru F-FDTL na'in-tolu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kinta ne'e kontinua realiza julgamentu ba krime sekuestru no abuzu podér ne'ebé alegadamente komete husi arguidu ho inisiál JXB, MDC no DNS, nu'udar membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hasoru lezadu Armindo Soares, iha loron 28 Janeiru 2022, iha área Farol, Dili. Iha julgamentu tribunál kontinua rona sasin José Moniz hanesan membru PNTL iha momentu ne'ebá halo investigasaun ba lezadu Armindo Soares. Sasin Armindo Soares deklara iha prosesu investigasaun lezadu Armindo la hatete kona-ba membru F-FDTL sira halo agresaun ba nia, no nia haree lezadu mós la iha kanek ruma iha isin-lolon. Maibé iha investigasaun ne'e lezadu Armindo Soares rekoñese nia atu ne'ebé nia halo kona-ba bosok komunidade hodi halo kobransa osan husi joven sira iha Manatutu kada ema ida osan dolar 7 ho foto kloridu hodi sai membru sekreta ne'ebé lidera direta husi líder Kay Rala Xanana Gusmão no mós jenerál sira seluk. Nune'e iha joven besik 50 mak fó osan ba lezadu tanba hakarak sai membru sekreta ne'e. Sasin ne'e mós deklara ba tribunál antes ne'e sira rejista ona keixa balun husi komunidade kona-ba atu ne'ebé lezadu Armindo halo ne'ebé konsege kobransa osan husi komunidade hamutuk dolar 5400. Hafoin rona tiha deklarasaun sasin, tribunál marka fali ba iha loron 11 fulan Dezembru hodi rona alegasaun husi Ministériu Públiku. Tuir kronolojia ne'ebé sita iha akuzasaun katak iha loron 28 Janeiru 2022, membru F-FDTL na'in-tolu ho inisiál JXB, MDC no DNS ne'e hetan orientasaun husi komandu hodi buka tuir lezadu Armindo Soares hodi submete ba prosesu identifikasaun tanba alegadamente uza líder no jenerál sira-nia naran hodi halo kobransa osan husi komunidade sira. Maibé iha terrenu, membru F-FDTL na'in-tolu ne'e uza sira-nia forsa hodi halo agresaun fíziku ba lezadu, hafoin sira lori lezadu ba Kuartél Jerál PNTL Caicoli, no to'o iha sala investigasaun arguidu DNS obriga lezadu asina dokumentu ne'ebé sira prepara tiha ona, maibé lezadu lakohi asina, nune'e arguidu DNS tuku iha lezadu nia hasan sorin loos, no kontinua tuku lezadu iha kakorok to'o monu ba rai, no halo moras no kanek. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.